Pequeño error puede acabar con tu cuenta. La cascada es cuando rompes un detalle mínimo de tu plan y todo se desmorona. Ese error desencadena una serie de fallos que pueden destruir tu cuenta. Evitarlo solamente requiere tres cosas: reglas claras, disciplina diaria y un plan para alejarte si rompes tu propio plan. Recuerda, en el trading controlas cuánto pierdes. No dejes que un fallo mínimo sea la antesala de una gran caída. Mañana comenzaremos con un nuevo consejo de psicotrading para que tu consistencia crezca todos los días y tu mente se mantenga firme. Recuerda seguirme porque estaré subiendo consejos diarios de aquí a lo que resta este canal.